Non birta angton pen arjupon sinang. Koilamati pen kevangbom ahem konglong Silonijan anatthu kedamji pura Koilamati Thimu Arleng along kechengvik pen ajok ihum chek kepon ahem konglong chingkoiphit. Lasi labangso atovar kechengvik lapen tovar kekek parpik ajok lapen non chot kali labangso atovar kedamtang an sita ladak ke kaprek kaprek ahem konglong sitame chingkoi aphong aphong dolo puta chethanpon rinti. Hem konglong anumber lake HR 55 AB 0749. News report Rostom Hanse, Public TV Karbi Anglong. आपका पार्टी है क्या लगा? तुम का पार्टी? আপলোড কৰিব লাগিব। Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency arlo Amsera Roman Pathu Aklam along APHLC asong ahin pen mass joining ajaimek padopon. Bangso along mei charipon alohi sarpo lake San Teron lapen bangso along alohi aman pen pha pangjang lake J I Kathar, akehai Angtong Ingti Kathar, Daniel Rongphar, Vothatlangso Bikram Hanse, akehai Samson Teron lapen anparta Women Wing amaiphi Rita Kramsapi, anparta APHLC asong along klem rapet dam rapet cherap chetodun atum patumi bangso mass joining along kaprek kaprek asong lake BJP pen don 1300 lapen don 30 ASDC, Congress don 37, kadokave bang 170 abangphu bangphi APHLC asong along chepa-okdun. Lasonsi Hemprek lapen keche aso aphan voter list ingthan nangji, kosonsi Sixth Schedule kapangtang nangji pu chethan chimumpon. Lasonsi mei mesen pen mass joining ajaimek ingsamjin pen pachunpon. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Dak don 170 atum ke-ong ne ke BJP pen lo, lapen Congress pen, lapen ASDC pen nangjoin dun pini. Aning arong pikpak lo, APHLC along nangjoin dun long apot. Lapen ako nangjoin dun thu-oji lang pusi mo ta pu tekang lo alanglitum non heta pu. BJP pen don ko-an bak dolo sir? Ab neli labang hisap si lang sita BJP ongnei lo. Sir, Chinthong havar kevang pen koson nangli thek kanglong ada? Neli ke pule pudam de neli hem, neli longle ta jarso do ke da Chinthong ne kevang po, lilo Chinthong ne do po, bang ne do ke di hala Kungripi along. Vangver neli kevang ajirding pik lo dak ke, ningkan 15 bak dolo vang. Development am kha ke koson? Lake development ke lake avepik lo ke di. Development ke avedet pusita chok lo ke. Ya. Lasi manghu meme aphrang EM abang ningkan 25 bo EM ke ma. Kopi tong keklem lo ne alangli. Ba la aphrang sita son thai si lo kopi tong keklem lo ne bang e. Klemkledet den lo jo. Ha? Gari ta heno-et pini ta. Humni gari kaheno pini ta. Lasi lake thangta cheplangpledet lo, suliledet lo. Lasi netum kipu kangtung ke BJP, Congress, lapen CPIML, laheihui atum aphan ke lake kelang selet pu ta kalilo, latum ke un-elo lake. Ako non le nangthai thudet seta un-e lake. Athema latum aphan ka-control ke bang ha Delhi pen, Dispur pensi bang nang-control ke. Ako latum aphan ke ilitum si BJP, BJP pu bo. BJP ke abinong Bongo Sena party ke lake. Bongo Sena atum aning kehang atik mesi klemlo, Bongo Sena atum si BJP along lutdun tur ke ante. Ane hala kadokave Hindu atum aning pedok nangpo amat RSS pusi chekrongdun ke latum. Seta RSS kali latum. Bongo Sena atum ke. La itum adet nangcherai nangcheraiji aphan chot dei. Non itum hala Bongo Sena atum adet hedi. West Bengal do-etlo, number one. Number two, Bangladesh do-etlo, number two. Number three, Barak Valley do-etlo. Number four, Tripura do-etlo. Non number five, Karbi Anglong si ke Bongo Bhumi kepinchongji pu. Halatum adet, Bongo Sena atum adet, pho dopo, no, lapulo je. Anke lapuson keklem atum aphan, la BJP atum si klemlo, ante BJP along kedunji lang pu akam si avedetlo. Ba, ining si ke-oi nangji kedun pute ajahak dun ka si hok thu. Poisa longji min, a poisa long seta nangsun nangsu atum ke dak dolongledetji. Pini cholongji pu chot anat le chonghoi po lake. Lahelo alam abangke. Chinthong homosti arlo Amser along APHLC kangdang amei lapen cheroktok amei kebipon along neli sitame chesong arap atum pen chetongdun longlo. Neli ok ingtang kring an ke kalilang. Puvoiphit ta dak pen birta nangpi jirding piklo, ha neli sose aphrang penlo. Chetongvek nangpo, amatsi pini Diphu rongsopi pen nangchelolo hem an. Amatsi hem hormu pu pe ri pu ji piti kangrui rui amatsi phu vangphitlo. Nangcheklangdunlo, pini lam ningje-o-nedetlo neli seta nangcheklangdunlo, kadokave ta nangchingki chetonglo, kardom nangchipilo, hirjume nangpajirlo, neli ta ning arongpiklo lapen nangchetongdun atum anta ning aronglo pusi neli ta ning chethelo. Pen dak jasemet pini kangdang amei apot la bang 168 arat pini dak nelitum along nangchepaham phangdun atum an aphan sitame itum song ahin pen chodeng pamelo lapen itum kachesong la ajak ke dingchetlang, laso along abangke thirthip pen angkur nangchesakdunthip pen laso kachesong chunchetik abangke nang-arjapdunthippo pusi dingthelo lapen choningri ta choningrilo. Lapen neli along tin amei along ta ethe alam ningje, nelitum asong ahin ke la election vangtanglo, kilik vangtanglo apot to thurnang damnang, rat aphan pekroi damnang pu halaso abang kali. Nelitum ke ako lake rat ta lake theklong hur lake, mek hini no hini pen theklong hurlo, arjulong hurlo. Nelitum ke lake ningkan arjon ta sangse kedam, rat aphan kethan damlok, kemum damlok, ilitum methang ajakong do, ilitum edet elongri cheraikom nangji pu alam lok si nelitum kethan dam. Lasi neli puverlo, ha konatne erong along arat ke edonvet pusita nelitum kedam po dak ta, athe emethang akhei ok evi isivet lo ke, dak kethan dampo. Seta nangli BJP, Congress pu non kaprek kaprek asong along laso kamatha abangke avedetji pusi neli matha. Athe alanglitum abangke non langlo pulotangte konatne akechi kebe arong along dak asuri avote do pulotangte hadak si ardi pidampo. Ta konatne methang Karbi Karbak arong, Inglong aso arong along tini don phot sokpet pulotangte ardi ke pipilo lake. Halasonsi dodo ke mati. Seta nelitum abang la kalilo, ede, ekhei isi lo, itum e-ok evi isi lo pulotangte konat ma kedo rongso rongbot an nelitum ke chihumri dam lapo, pachini dam lapo, lapen laso keklem athe abangke lahelo, itum edet elongri abangke cheraikom vek nangji, lapen det longri kacheraikom pulotangte lake neli New Town e, nangli New Town e, lake kadokave cherap rapet pet te lake un-e.